Semana ikus fulan ne'e, Hospital Nasionál rejista pasiente ne'ebé hetan asidente besik 40. Husi loron 22 to'o loron 27 fulan ne'e, Hospital Nasionál atende pasiente ne'ebé ho asidente motór no karreta besik 40, no husi númeru ne'e iha pasiente ida mak hetan pankada grave iha parte ulun. Sin, grave ida, balu pankada ida ulun kanek maka'as ne'e, agora daudaun baixa iha, balu iha sirurjia. Nia mai balu asidente halo kanek ulun nakali laceration ho skull fracture ne'e agora baixa iha laran. Ho nia ulun, trauma iha ulun maka'as. Ho severa. Aleinde asidente, banku emerjénsia Hospital Nasionál mós atende kazu tuda malu ne'ebé rezulta ema na'in 12 hetan kanek kmaan no ida hetan sona. Felícia Fonseca, Tomás Soares, GMN.